Ntsoov nyob rau YouTube. Tus no peb tus yawg Neeb. Mas ntshai. Ua nws lej khov tod. Tau lawm. Tau mas tsis quay mas 13 phút na, 13 phút na, nyiam năm tư, tsis tau muaj 1 phút ne. Hnub no mas peb tua Neeb na. Tshaav tes tsis tshaav taw mas, tau tsis tshaav tes tsis tshaav taw sawv daws muaj kws lam nyob, Hais ib lo lus Fum Koob, Fum Koob mus tau peb cov kwv tij lawm. Peb mus lub teb chaws tom Nplog lawm tom. Ua tsaug lauj. Tus no peb tus niam Neeb, tab tom yuav haus lub ntim. Ua tsaug lauj. Ua ib pab hluas nkauj tid sav. 14 xyoos xwb. 14 xyoos kiag lawm cov no, tab tom zoo nkauj lawm. Tso YouTube na. Tsis qees li mas. Haus xwb mas. Ub, tas ho los tom Nplog. Hais tsis tom Nplog. Peb lub zos Hauv Npoo hais kiag meej li na. Meej mas tsis tshaj tseem ceeb ne. Tus dab los loj, dab los loj nyob ntawm no. Hais tias haus kub no tab sis mas yaj kub tsis muaj thiab mas haus ntis. Hais npam, hais npam, hais npam. Pab tus hluas nkauj ntag. Pab kiag, pab kiag lawm. Qhov sib pab txaus siab na. Yog, tiv na, tiv no, tiv no, pauv zus no hos, pauv zus no hos. Yuav mus pauv zus. Tsis mas kuv mam cev lub ntiv lug tom koj. Kuv tsis paub yog na, koj mam hiam ib mus kub tsi. Txhob tej npaj les les koj yuav muaj Hmoob txais lawm. Txhob li. Tseem puab xwb niam tus ncig tes no, puab niam tus ua no xwb. Tau lawm, hab puab slide rau koj. Tuaj tes, hau kawg kiag. Lub ko mas peb mas yeej tsis txawj nws kiag li. Hau mij na, hau mij li mas. Tus no mas ob hluas nkauj hluas nraug, tab tom sib sib hlub. Tau thiab los hais, hais mus hais los. Tus muam tab muaj ib tug nyuaj lawm. Cov no nws haus tsis txaus nws haus mas nws tseem muab cov no txhab lawm. Haus kiag. Koj no tsis hais los, koj no tsis hais dab tsi los tsis hais los. Hais no na, koj no hab ua, tus no tes yaj peb tuaj ntawm los li no, lwm xyoo peb tuaj tsham tim peb lawm, dab laug ib yam koj nyob no los koj kuj nrog Sob Yim tuaj tsham peb no na. Ib yam haus cov tsev me cov kwv cov txiv cov yawm. Xauj lub ntim tsev zoo. Qhov no mas muaj muaj phua thiab. Tsis txhob kuv quav. Txhob li tsam ua movie Hmoob tsis nyiam lawm, ua movie Hmoob tsis nyiam lawm. Haus lawm, haus lawm. Tau lawm, ntshe nej kuav nej li kuv thiaj pom xwb. Haus lawm. Peb haus lub ntiv haus qaib no na. No na, qab mas. Ob ntim, ob ntim. Hais npaj. Haus tsuag tsuag mas. Txug kom ces kuv tsuas kuaj koj no. Twb txug kom ne. Twb txug kom. Muaj cov poj niam pab. Tab mas haus na, haus, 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 haus. Haus. Tau los xwb, los xwb. Haus. Tus hluas nkauj no los pab tus tij laug. Tus hluas nkauj no los pab tij laug. Muaj ob tug hluas nkauj tiag. Tuav tes, tuav tes, tuav tes, tuav tes. Haus ntag. Haus, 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 haus. Ua luaj li li. Neeg no. Peb niag mas ib niag mas ywm rau ib niag. Liam tshaj. Dej ntau. Tus tij laug no yuav haus tim cawv ntag lawm hais na. Tij laug, koj puas haus tau os? Haus tau, puas haus tau na? Puas haus tau os? Tau cas? Tab maj mam na, maj mam os. Saib cuag li muaj ntsis puv thiab lauj. Muaj ntsis puv puv thiab na. Txhob kov li. Tseem ua movie. Koj txawm luag tsav tsheb lug tus puj caij lug na. Koj nam koj haus tsis tau ces koj coj mus laub tom taub xwb. Yuav tsum haus. Xav tshuab lawm hais.